Evet değerli izleyenler, hepinize merhaba. Bugün Sakarya'dayız. Sakarya'nın Poyrazlar Gölü'ndeyiz. Tabiat Parkı'na geldik. Bugün burayı anlatacağız size. Evet, burası Poyrazlar Gölü'nün girişi. Hemen kamerayla gösteriyorum. Bu taraf yemek yiyebileceğiniz bir işletmeye ait olan kafeterya alanı. Evet arkadaşlar, bu Tabiat Parkı'nın girişi ücretli. Şahıs 5 liradan ücretlendiriliyor. Göl hemen sağımızda kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi insanlar burada oturuyor. Evet, gerçekten çok güzel, yemyeşil bir park. Sonbahara yaklaşmışız. Yapraklar da yavaş yavaş yere dökülmüş. Evet. Burada hem su ihtiyacınızı giderecek hizmetler de mevcut arkadaşlar. Hemen burada zoomluyorum. Gördüğünüz gibi çeşme var ormanın içinde. Ondan sonra rahatlıkla mangalınızı yapacağınız alanlar da mevcut. Evet, anlattığım gibi arkadaşlar, mangalınızı yapacağınız şömineler de mevcut. Evet, tekrar göle doğru yaklaşmak istiyorum sizler için. Burada çocuklarınızın sallanabileceği salıncaklar da mevcut. Eşinizle, dostunuzla, sevgilinizle gelebileceğiniz güzel bir tabiat parkı. Gerçekten Sakarya'nın gezilebilecek en güzel yerlerinden bir tanesi. ATV'ler de var, bisikletler de var. Hepsini göstermiş olacağım siz değerli izleyenlerimize. Burada hem sevgilinize evlilik teklifi yapabileceğiniz güzel bir mekan burası. Güzel bir tabiat parkı alanı. Şehirden uzaklaşıp nefes alabileceğiniz bir yer. Sakarya Adapazarı, Poyrazlar Gölü. Evet. Göl çok güzel. Masmavi bir göl. Evet, biz Poyrazlar Gölü'nün girişindeyiz. Ücretimizi verdik. Gölün içine girdik. İnsanların burada gördüğünüz gibi evet, insanlar buraya gelmiş ve malzemelerini getirmiş, mangalını yakmaya başlamış. Öğle saatlerindeyiz değerli dostlar. Bugün hava güzel, şanslıyız. Sonbahar aylarına yaklaşmış bulunmaktayız. Evet, sizin için kazları çekeceğim. Evet arkadaşlar. Evet, bu kazları burada göreceksiniz. Her geldiğimde bu kazları görüyordum arkadaşlar. Bana sertçe bakıyorlar.
Evet. Burada etkinlikler bol arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gezi treni de var burada arkadaşlar. Çocuklarınızla beraber Poyrazlar Gölü'nü turlayacağınız güzel bir gezi trenini de görmüş olacaksınız. Zaten az önce gösterdim. Yine aynı şekilde burada yunuslar var arkadaşlar. Yarım saati 20 lira ile kiralanıyor. Yine gölü keşfedebileceğiniz, bizzat gölün içinden turlayabileceğiniz bir alan. Poyrazlar Gölü, Sakarya. Sakarya merkezine yaklaşık 7 kilometre uzaklığında. Buraya aracınız yoksa şehrin merkezinde servisler geliyor. Kişi başı 2,5 TL ile ücretlendiriliyor. Dediğim gibi gölün, yani bu Poyrazlar Tabiat Parkı'nın girişi de şahıs olarak 5 liradan ücretlendiriliyor. Araç içinde sanırım 6 lira alınıyor. Yani onu çok dikkatli olarak çekmedim ama dediğim gibi güzel bir göl, güzel bir tabiat alanı, manzarasıyla, ormanıyla gününüzü güzel geçirebileceğiniz bir alan. Sakarya Poyrazlar Gölü. Evet, çocuklarınızın oynayabileceği burada salıncaklar var. Döner salıncaklar. Yine eğer ki mangalınızı getirmemişsiniz, burada kafeteryalar da mevcut. Balık satandan, ızgara çeşitlerinden. Burada kiralayabileceğiniz, tabiat parkı içerisinde gezebileceğiniz kiralık bisikletler de mevcut.
Evet, aynı zamanda burada evlenen çiftlerin burada dış çekim fotoğrafları da çekildiğini şahit oluyorsunuz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi burada güzel kaliteli videolar var. Evet, çocuklarınızın gerçekten eğlenebileceği mükemmel alanlar mevcut burada. Çocuğundan gencine, yaşlısına kadar herkesi düşünülmüş bir tabiat parkı. Sakarya Poyrazlar Gölü ve Tabiat Parkı bu şekilde arkadaşlar.